Situ dong tuh. Diam situ. Jangan kemana-mana. Heran gua. Kagak boleh buat gua meleng bareng dikit aja. Langsung dah lu ngayeng. Mau lu ngayeng dapet apaan katanya? Hah? Beli kegablek. Ngayeng mulu. Heran gua. Jangan ngayeng mulu bang. Anak lu no. Bilangin yang bujang. Jangan numpak motor mulu. Bensin mahal. Heran buat gua. Ngayeng mulu kerjaan. Yang perempuan juga no. Yang taktikan mulu. Joget-joget kagak jelas. Bilangin no. Anak lu urusin, gua mulu bang. Masak gua, apa gua, semua gua. Heran banget lu.